Seorang mek rumah tanggo, warga Tegal Binangun, jadi korban KDRT oleh lakinyo dewek karno dak terimo ditegur main judi slot. Karno dak tahan dengan tingkah sang laki, korban ngelaporke ke SPKT Polda Sumsel. TA, 35 tahun, warga Tegal Binangun, Palembang, ngelaporke lakinyo ke SPKT Polda Sumsel karno jadi korban kekerasan dalam rumah tanggo. Bemulo pas korban negor lakinyo benamo Toha yang main judi slot dari subuh sampe sore keesokan harinyo, sehinggo beujung cekcok mulut. Dak cuma sampe di situ, sang laki malah ngembek duit yang disimpen korban untuk bayar cicilan motor. Terjadi cekcok mulut lagi, sehinggo korban dianiayo di bagian muko samo tangan kiri. Diakui korban, kejadian pahit tersebut bukan cuma sekali bae. Justru selamo setahun terakhir, Toha kecanduan judi slot. Korban sering mendapatke perlakuan kasar dari sang laki yang sehari-hari begawe sebagai supir travel. Dak tahu, dari subuh ditegurin, masih dak galak, sudah-sudah main slot. Maksud aku tuh sudah dulu, istirahat dulu, kan. Nah, dak senang, oh, nah, duit aku nian hana hilang ngoceh lah, cak itu kan. Nah, dak tahunyo dio nak minggat ke, nak ngambil pakaian, nak minggat itu, dio tuh ngambil duit dalam helm yang kuselipkan untuk bayar kredit motor. Memang duit itu duit dio sih, ibaratnyo kan. Namonyo duo laki bini kan, untuk bayar kredit motor, nah itu. Nah, tapi kenyataannyo di situ aku emosi. Kalau nak lari, lari bae, maksud aku kan. Nah, sekarang aku sudah dak tahan lagi kalau lah sering nian aku digebuknyo. Bahkan RT setempat pun sudah tahu kan kalau keadaan kami ini sering cekcok dan ribut itu. Bahkan surat materai itu sudah ado dari Pak RT. Sebelumnya sudah pernah juga? Sudah pernah kejadian. Gara-gara main slot ini dak ado begawe jadinya? Begawe jugo dio itu. Begawe apo? Supir travel. Iyo, supir travel. Ibaratnyo aku ni selamo ini sayangnyo dengan dio, cak mano kan? Sekalinyo aku benar-benar minta cerai nian, berhenti nian, dak mau lagi. Mak ini laporan korban sudem diterimo oleh petugas SPKT Polda Sumsel, selanjutnyo bakal dilakuke penyelidikan lebih lanjut. Mulyadi, PAL TV.